Vijana unalipa ili wengine waweze kunufaika. O na ũu wĩ vo, sub-county ya Likoni nĩyawetwa kwĩthĩwa yĩ ĩtina maũndũnĩ ma kũĩvĩa mĩkovo ĩĩ, vala Barayani ũkũweta kana o na ĩtina wa kũtwaĩsya maũvundĩsyo, amũika aingĩ nĩmethĩĩtwe maivũthĩĩsya kũĩvĩa mĩkovo ĩĩ, vala wamakũlya kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩvĩa kavindanĩ kala kaĩlĩte nĩ kana mamĩkathĩĩa vanene, maiweta kana nĩmokĩlĩtye na kũkũna jeki viasala syoo. Na niko na biashara ya kuuza computers, niko na ICT shop. Yes, na interest iko very low, which makes it very easy for me to repay. Baada ya muda mfupi, after the training, tukaekewa pesa 200,000. Hiyo 200,000 tumekuwa tukiilipa polepole, polepole, Kwa ni process refu sana, mpaka ufanye a lot of asset, utumie asset zako kusecure loan. Ukikuja hapa, loan iko na low interest rate, pia malipo iko kidogo, iko na period refu yenye pia unaweza kujistahili. Ile pesa kidogo unapata, unaweza kurun biashara, unaweza kustahimili familia, na pia unaweza kulipa wafanyikazi bila kustruggle. Na pia licensing, hii kazi ya internet iko na a lot of licensing that is required, ambapo sasa tunaweza kulipa bila kustruggle, tunakuwa hatuna shida ya kuendesha biashara. Mi nilianza from 50,000. Ya kwanza nilijenga a stall, nika rent. After that nikaingia katika, nikaona business ya maji ya, as in, ina benefit kubwa. So the next nini, nikapata 100,000, nikanunua tank, nikaanza kuuza purified water. The next tranche ilikuwa ni 200,000. Hiyo nilidiga borehole, 'cause niko na dream ya kuja kuwa na, yeah, water boozer, so that I can know my own water. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo asu ma Angelina Mose nĩmaũtũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ ũngĩ mũkuvĩ na tũyũka. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũte ĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũndũ mũtesi akw'a. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent mbisũ, nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya, nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Plus, ũla wĩna 1150 ũikwata Asian Channels, na ũla wĩna 1549 ũikwata Zuku Premium. Nĩtwasyokethya, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwa Agricultural sector. Our agricultural sector includes the livestock sector, and that is why we must invest public resources in promoting livestock development. Mambo ya promoting good quality breeds, ensuring that we get rid of diseases and we undertake disease control, and we also make sure that we have markets for our products, whether they are products, dairy products or livestock products, meat, milk and all the other products. And that is what the government of Kenya is going to do. Wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu, ati anakuambia usichanje ng'ombe yako. Yeye hana ng'ombe. Wewe utafuata hiyo maneno ya mtu ya, eh? Na wewe umekuwa ukichanja ng'ombe yako miaka hii yote. Alafu mtu akuja hapo na Kiingereza na Kiswahili ingine akuambia ati usichanje ng'ombe yako. Ati kuna mtu mwingine sijui anaitwa Bill Gates, sijui nani. Bill Gates ako wapi hapa Garissa? Kuna Bill Gates hapa Garissa? Si hii ng'ombe ni ng'ombe yetu? Si hawa madaktari ni madaktari wetu? Si hii dawa tumetoa hapa Kabete? Si tunauza kahawa ng'ambo? Si tunauza chai ng'ambo? Si tunauza maziwa ng'ambo? Tukiuza nyama ng'ambo iko makosa? Iko makosa? Sasa kuna watu wengine wajinga wanatuambia ya kwamba tusichanje ng'ombe yetu ndio tukose soko ya kimataifa. Sio, ni ukumbavu? Kwani hii mambo ya kuchanja ng'ombe imeanza leo? Si hii tumefanya miaka yote? So, ile kitu mimi nimesema ni kwamba tuwasaidie wafugaji kwa mara ya kwanza. Badala ya kutumia pesa zao kuchanja ng'ombe, sisi tuweke pesa ya serikali katika kuchanja ng'ombe zetu. Na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD? Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya? Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani? Ũla waĩ mũsumbĩ wa Kenya wa tene Uhuru Kenyatta nĩwakũlya kũkatĩĩwa kwa ũneenany'a katĩ wa nthĩ ya Rwanda na ĩla ya Congo kũmina ithokoo ila syendee ngalĩkonĩ ya wumĩlonĩ wa sua wa Congo. Kavindanĩ kau, Kenyatta nĩwatũla mũtĩ kũlea kũatĩĩwa kwa wĩw'ano wa kũũngamya kaũ wa vau ĩtina, kĩndũ kĩla kĩendee kunĩa ngũ ithokoo ii. Despite efforts to maintain dialogue, including consultations between the facilitator, President Tshisekedi of DRC, and the M23 leadership, the political and security landscape in the DRC became increasingly unstable. Following the December 2023 elections in the DRC, the formation of a new government delayed the resumption of the Nairobi process. While engagements with key stakeholders continued, the lack of political momentum, coupled with renewed hostilities in North Kivu and South Kivu, has significantly undermined the progress made between the year 2022 and 2023. Once subject to a cease agreement, has now regained control over key towns, including Goma, and fighting has once again escalated across the region. The Nairobi peace process, though temporarily sidelined, remains a critical framework for dialogue and conflict resolution in the eastern DRC. The recent resurgence of hostilities highlights the urgent need for renewed political will, regional cooperation, and sustained support for peace efforts to avoid further deterioration of the security situation in DRC. The facilitator is of the strong opinion and belief that the two processes of Luanda and Nairobi hold the greatest promise for a resolution and termination of the crisis in the eastern DRC. There is an African solution to this African problem, and it is predicated on bringing both DRC and Rwanda back to the negotiating table, while at the same time ensuring that the internal dynamics of the people and the politics in the eastern DRC are managed and directed